Thank you, Jesus. Ngithathe lithuba ndamkele ababukeli nabamameli be-Sanctuary Church of All Nations. We are in a live broadcast with my sons and daughters, the Sanctuary Church of All Nations. Uhleli ke nam ke umpostile uSitshana, nkokheli ye-Sanctuary Church of All Nations, hleli noPastor Praise notata uBizana. We are here ke e-East London, eMdantsane, eNew One Sanctuary Church of All Nations. Siniphathele amazwi asixhenxe esiphambanweni athethwa inkosi ke uJesu. Seven words of Jesus Christ on the cross, esiphambanweni, amazwi abuhlungu. Xa besiya abantu, they go to i-Passover, Pasikeni, they normally receive these words. I believe asimbetheleli okwesibini, wabethelela once for all. He rose again once for all. Wangena ethuleni kayi-one, wavuka kayi-one. Umuntu ufa kanye, akafika i-seven. Wafaka i-seven ngumthakathi kwi-death worship, ligqoka. So ngazi mna inkosi uJesu yangena ethuneni kayi-one. Jesus. So when we go to epasikeni, asiyangambulala, akayawuphinda, wafa, wavuka, sihamba naye, siphile, siyakhumbula asenzele kona. We remember the greatness inkosi uJesu ke asenzele khona. We encounter and read the book of uLuke, also nencwadi kaYohane, uMatthew. Silapho esiyibona khona indodana inkosi uJesu. The Bible says in the book of John chapter 3 verse 16, wenje nje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, wancama unyana wakhe, unyana wakhe oqala nokugqibela, encamela the universe, encamela ke umhlaba. The Bible lithi endilifundayo, it was a great impact, a great change. They never believed that nearly this would happen. Abapostile benkosi uJesu wabesithi, "No, lento ngifuna ukuthi yenzeke ukuze izibhalo zizaliseke." I believe the road to the cross, what happened on the cross, it was for the word to be fulfilled. Makumele izibhalo zizalisekisiwe. The Bible says bakhupha ba Jesus owayesethroneni okanye in the prison, bambona ingoyena obhetele onokubanjwa okanye crucifywe. Lithi that day kwakhupha inkuntsela yombulali, kwakhupha inkuntsela in the prison, in the place of Jesus. Okuhle kwajika kwakubi, okulungileyo kwajika kwakubi on that day. The Bible says even nabapostoli ababemlandela, he prophesied that uzamphika, inkukhu izodikhala. Babakhona abamngcatshayo, abamlibele. Ivamile into yokuthi okuhle kulityalwa, bakulibala okuhle inkosi uJesu ekwenzile emhlabeni. The Bible says bathi bethetha abaFarasi, wathi, "Ningawudiliza lo mzimba, kodwa ngesuku lesithathu mna mnikazi ngizawuvusa." We, as si approach the cross, the Passover, siyomamela uvuko lwakhe. Uthi, "Ningawutshabalalisa lo mzimba, niwudestroye, but on the third day I will resurrect it, for mna I'm the resurrector of life." And when we go to the Passover, we're there to remember what the God uThixo osidalile. When we talk about the book of resurrection, Kuthiwa uLazarus wayesemathuneni ebonile for iintsuku. Wathi, "Mna ndinguJehova we-resurrection. I will bring out uLazarus avuke ekufeni." Remembering the book of Ezekiel chapter 37, kwathiwa profeta kulamathambo, amathambo ahlangana. Our God is a God ohlanganisa izinto ebezingahlangani zihlangane. Now, as we read this painful book or demonstrating, speaking about the road to the cross, this is the kind of a book enginothi ndilikhola akumelanga icishilele, because it's a very, very much painful book, but lithi iBhayibhile yabhalwa ngegazi lakhe. Kwipeni kune ink, but this book, i-ink yayo ligazi likaYesu, yimivimba yenkosi uJesu. Now lithi iBhayibhile inkosi yayikhona at that time zange ifune uzingcolisa izandla zayo. Lithi yakhangela amanzi, yathi, "Mina ndifuna ukubalwa kulento icetywayo ilolu hlobo." And then lithi iBhayibhile yazihlamba izandla zayo uPilato. Hallelujah. Wazihlamba, wathi, "Na I wash my hands, I cannot dirty my izandla zethu zimdaka." But uPilato wakhetha to wash his hands ukuthi lento eyenzekayo ingalinge ikhonjwe kuye. Amen. Zahlanjwa izandla zika Pilato, and I believe nezakho izandla zingahlanjwa kule nkonzo uyivayo at this hour. And then lithi iBhayibhile they took Jesus, bamnxibisa ezinye impahla, bemkhupha ejele, baqalisa bamthuka. So thina ungathukwa, baqalisa bamtsicela. So thina ungatsicelwa, baqalisa bambiza ngamagama. They called the community, "Lo benimthanda ayisenguye manje." Bamenza isibukiso njengoSamson ekhutshwa amehlo esetempileni ezulazula, bemenza isibukiso besithi amandla wasekho, njengoba bembetha bacifa amandla awekho, kanti ngaphakathi inkosi uJesu ijonge esiphambanweni. Njengoba bemtsicela, emazulwini kuyavuywa. He is completing the book yasemnqamlezweni eCalvary. Lithi iBhayibhile kwaphuma namadimoni athi, "Simgqibile." Kwaphuma nabathakathi, "Simgqibile." Bangaba baphumela wena besithi bakugqibele, but abazi. Bakha the book of John 21 verse 14 or verse 12, "Until it dies, it will never bring forth life." They thought when bembulala, abazi ukuthi bazisa okunye. Abanye abayazi xa besibulala bayasizalisekisa, basenza njengembewu. Uyavuya apha inkosi uJesu. He is taken to the cross, uyotyalwa ukuze sizaliseke. Yahamba imvana enkosi uJesu, yasithwala isiphambano, kwathathwa umthi, waxotyulwa umthi, kwenziwa the cross. Yathathwa imvana yesixeko sakwaJuda, the King of Kings, wathatha isiphambano, wahamba wayobethwa imivimbo emini, ebethelwa mna nawe. Wabethwa imivimbo emi, wakrazulwa, ekrazulelwa mna nawe. Latshintsha-tshintshwa izinto wayebethwa ngazo, akho zikhala angabethwanga ngazo. I don't know izikhalo obethwe ngazo, mhlawumbi zitshintsha-tshintshiwe kuzanywa udestroy ubomi bakho, but lithi iBhayibhile kwatshintsha-tshintshwa izikhali. Amen. Ayiqhubekekanga indoda kaNkuluNkulu, ngoba akadinwa ngawe, akadinwa sithi. Wenyuka intaba. Kuyenyukeka entabeni. He went to the cross of Calvary. Efuna uthetha lamazwi ayi7. Uthi angekhe ngikhathale ngingakhange ngiwathethe lamazwi obomi. Angekhe ngikhathale ngidinwe ndingayo wathetha lamazwi ekufuneka ngiwathethile. Inyuka indoda kaNkulunkulu. Yinyuka yonezelelwe hlangula abantwana bayo ngakaThixo. Lithi before ifike esiphambanweni eGolgotha sekuvuywa kukhaliswa amakhwelo kuthiwa siyombulala soze siphinde siyivele into ithetha. Lelithi iBhayibhile kwavela enye indodana sebecifa umkhathele befuna umphumza selewile phantsi ngesekho namandla wamncedisa esiphambanweni wasithwala bafika eGolgotha entabeni ephezulu khona umhlabelo othi eGolgotha kuyabonelelwa entabeni ephakeme kuyabonelelwa Nelithi iBhayibhile kwathathwa izikhonkwane, athatha amahambile, kwabethelelwa, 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 kwataka igazi, gazi litakela mna nawe, kwaqhekeka ithambo, thambe eliqhekeka ilungu lomzimba laqhekeka, ebethelelwa mna nawe. Inyama epalini, inyama emthini, isikhonkwane emthini, kwagqojozwa ephangweni. Kuthi amagqojozo ephangweni kwataka amanzi, amandla osihlanza. Uthi iBhayibhile njengomnye emhlaba ephungweni wayengaboni, as engaboni lithi iBhayibhile lafika igazi lachaphazela kulo ongaboni wasuka wabona esiphambana xa kungathi akanamandla elagazi lenza miracle Jesus elagazi lenza isimangaliso bambona uJesu esiphambanweni sizofunda ke sive ilizwi lokuqala alithethile kuyotsho kweye-7 ake sive ke lithini elokuqala Ilizwi lokuqala awalithethayo uYesu emnqamlezweni. Luke 23 verse 34. Wathi ke uYesu, Bawo baxolele, kuba abayazi into abayenzayo. Then Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Elesibini. Luke 23 verse 43. Ilizwi lesibini awalithethayo uYesu emnqamlezweni. Luke 23 verse 43. uYesu wathi kuye, Inene, inene ndithi kuwe, namhlanje uya kuba nam eParadesi. Jesus answered him, Truly I tell you, today you will be with me in paradise. John 19 verse 26. Ilizwi lesithathu awalithethayo ke uYesu emnqamlezweni. John 19 ivesi 28. 26. Sorry, 26. uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emi khona uthi kuye unina mfazi nako unyana wakho andule athi ke kumfundi lowo nako unyoko When Jesus saw his mother there and the disciple whom he loved standing nearby, he said to her, Woman, "Here is your son," and to the disciple, "Here is your mother." From that time on, this disciple took her into his home. Ilizwi lesine awalithethayo ke uYesu emnqamlezweni, Matthew 27 ivesi 46. Ke kaloku malunga nelixa lesithathu wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi, "Eli, Eli, lama sabakathani?" Oko kukuthi, "Thixo wam, Thixo wam, undishiya ngani na?" About 3 in the afternoon, Jesus cried out in a loud voice, "Eli, Eli, lama sabachthani?" which means, "My God, my God, why have you forsaken me?" Ilizwi lesihlanu awalithethayo uYesu emnqamlezweni, John 19 uverse 30. Xa ngoko uYesu wabeyamkele iviniga, wathi, "Kugqityiwe," wathoba intloko, wawunikela umoya wakhe. When he had received the drink, Jesus said, "It is finished." With that, he bowed his head and gave up his spirit. Ilizwi lesixhenxe nelingelokugqibela uYesu alithethayo emnqamlezweni, Luke 23 verse 46. Wadanduluka ngezwi elikhulu uYesu wathi, "Bawo, ndiwunikela ezandleni zakho umoya wam." Verse 46. Jesus called out with a loud voice, "Father, into your hands I commit my spirit." Lana ke ngamazwi aphuma enhliziyweni, aphuma deep down kwamoya. Indodana isebuhlungwini, ithetha ke notata wayo osemazulwini, ivala amehlo akanyama, ivula amehlo wakwamoya. And then my Bible says, after konke lento kwenzeka, kwavele kwajika isibhakabhaka, kwathi kusemini kwaba sebusuku. Lithi iBhayibhile, after ethethe lamazwi wathethile, kwenzeka intshukumo emazulwini nasemhlabeni, njengoba litsho iBhayibhile, ithi manisukube nithandaza, ithini, "Bawo wethu osemazulwini." Ayenzeki into eyenzeka emazulwini ibe iseyisenzeka phina nasemhlabeni. Then ilizwi lokuqala alithethile, ungayeki Jerry, kuLuke chapter 23, sizova uba athini amanye amazwi, uyotsho ke kwelesixhenxe. Ngizoqala ke ngelokuqala elifundeka ngolu hlobo apha esilungwini, Luke chapter 23 verse 34, ithi, Jesus said, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." And they divided up his clothes by casting lots. Jesus said, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Awungikhangelele apho esiXhoseni. Father, Forgive them, for they do not know what they are doing. Lithi esiXhoseni, Bawo, baxolele, kuba abayazi into abayenzayo. What kind of a man onothi ebethwe etsicela Jesus. abone uxolo? Hey, Nkosi yami. Athe thiyelwa abone uxolo, athe bethelela kabuhlungu abone uxolo. Thina singabantu, uyithi uzongibona ukuthi ngibhinqe ngantoni, uzongibona ukuthi mina ndingowakabani, uzotsha ndibone mba ndingumsitshana ndakhwe. Uthi noba bayandibetha, Baba, baxolele, ngoba isenzo sabo abasazi. Ibuhlungu into umuntu athe senza abe engenalo ulwazi, ngoba ulwazi liyamnceda umuntu. Ungabi nalo ulwazi luyambulala umuntu. Unjengomuntu othatha ipoison ayisele abe engayazi uba yipoison. Uthi njengoba bengibetha, abayazi into abayenzayo, njengoba bengangirecognize, abayazi into abathena abayenzayo. Ndibangazama ukwakha, bayangivalela. Ndibangafaka amasivi, bayangivalela. Ndibangazama ubomi, bayan Baba, baxolele, kuba abayazi into abayenzayo. Ngesi sikhumbuzo esiphambanweni, baxolele this morning. Ngesi sikhumbuzo, ngegazi lakhe, ngemivumbo, yiba noxolo. If akho ekhaya, bring peace. If akho xolo kubrother wakho, bring peace. Iqala ngoxolo, kuvulwa nje umlomo oqala ithi, bathini na? Baxolele. Mama, tata, bhuti, sisi, xolela noba ingakanani, noba sisixa, noba wabulala, noba wathini, but thini? Yiba noxolo, baxolele. Abanye bamcaphukele, abanye bathi mna bambetha, abanye khange bamfune, abanye bamhlabile ephangweni, abanye bambethelela. Lo bekubethelele ngehamile, mxolele. Lo bekucicele, mxolele. Lo bekubize ngamagama, mxolele. Lo ebesitha ungosentweni, awungeyonto, mthini na? Mxolele. Forgive them, Father, for they do not know not. Hallelujah. Amen. Ake sihambeni siye kwesibini, sive uba lithini. Sikumezwi asixhenxe, the seven words of Jesus Christ on the cross. Thank you, Pastor Praise. Amen. Thank you very much, Daddy. Lithi ilizwi esawalithetha lesibini, Luke chapter 23 verse 43. Ithi, Jesus answered him, "Truly I tell you, today you will be with me in paradise." Lithi ke esiXhoseni. Inene, inene ndithi kuwe, namhlanje uyakuba nam eparadesi. Amen. As inkosi uJesu itsho elilizwi, itsho kwindoda who was a criminal. Kuthiwa babe babini, omnye ese left nomnye ese right. Then uYesu bamfaka in the middle. Ithi iBhayibhile oqala wathetha wathi, "Unguye wena uMesaya. Kutheni na ungakwazi usisindisa nawe uzisindise?" But athi lo wesibini yena, "Awumoyiki na wena uThixo? Siyayazi le ndlela sikuyo namhlanje, lento sikuyo namhlanje is because we deserve it, is because we are criminals. We deserve ukuba sibe khona emnqamlezweni, we deserve ukuba sibethelelwe emnqamlezweni, we deserve ukuthi sife. Kodwa lona sibethelelwe kunye naye namhlanje. Akayideserve le nto akuyo. But wena uthetha ngolu hlobo. Ithi iBhayibhile after etshilo ezibonile uburongo bakhe, ezibonile ii-mistakes zakhe, wathetha wathi, "Nkosi, uzundikhumbule mawusiza ebukumkanini bakho." Ithi iBhayibhile waphendula uYesu kulo utshoyo wathi, "Mna namhlanje ndiyakuxelela ukuthi ngizoba nawe eparadise likaBaba." Le ndoda ikwisimo sokugqibela. Umuntu mayesifa uphuma to this realm angene to another realm. Kuapho azawufa an eternal death okanye aphile an eternal life. Kuthiwa onoYesu uzophila eternal life. Ongenayo Yesu uzoya to the eternal death. Now aba babini kukhona le ndoda ingoyikiyo yena njengesifa wayesiya to the eternal death. Then kubekho lo wesibini owathi, "Inkosi, uzundikhumbule." Usuku lwakhe lokugqibela ushekelwe nje zi hours ezimbalwa, ushekelwe zi minutes ezimbalwa ukuba afe aye to the eternal death. But wathi kwiintsuku zakhe ezishekile, wathi kwiminute ezishekile, wathetha wathi, "Uzundikhumbule Nkosi." Warecognize ukuthi lona sibethelelwe naye unako ukumsindisa. Warecognize ukuthi lona ungaphakathi apha kuthi, phakathi kwethu, unako ukusihlangula. Warecognize ukuthi lona sibethelelwe kunye naye unako ukusixolela. Wathi, "Nkosi, uzundikhumbule mawufike ebukumkanini bakho." Yaphendula inkosi uJesu yathi, "Truly, inene ndithi kuwe, ndizoba nawe paradise," which means inkosi uJesu yamtransfera from the kingdom of darkness to the kingdom of light. The immediately uvuma izono, unkosi uJesu unamandla wokutransfera, wokuthatha, wokutsala from the kingdom of darkness to the kingdom of light. When uguqa usithi, "Nkosi, ndikhumbule," ndiyayithanda le ndoda ithi, "Nkosi, remember me." Akhona amaxesha okuthi uzukhale ke inkosi uJesu uthi, "Nkosi, ndikhumbule." So I love this man mayesithi, "Remember me when you come in your kingdom." Hallelujah. Then ithi iBhayibhile yathi inkosi uJesu, "Ndizoba nawe namhlanje." Akathi ngomso, akathi next year, but wabeka namhlanje ngoba uyinkosi yanamhlanje. Ndifuna ukuthi nawe umamele namhlanje, when you recognize inkosi uJesu, he will be with you in paradise. Uzoba nawe ebukumkanini, uzoba nawe paradise, indawo yokuphumla. I know udinga ukuphumla, but I want you to pray uthi, "Nkosi, ndikhumbule namhlanje. Remember me, oh Lord." Then ithi inkosi uJesu mayiphendula, "Ngizoba nawe eparadise lika Baba." Thank you. Hallelujah. Namhlanje ithi lena, "Ndizoba phi na? Ndizoba nawe eparadise kaBawo." Not iparadise yabanye abantu. I remember one day I was praying, sihlangene singabazalwane. The Lord showed me the paradise. Ingca yayinhle kakhulu, amanzi wakhona ingathi awapheli encamisweni yolwimi, itaste zonke zikhona ezomhlaba. Then the Bible ithi, "Ndizoba nawe kwiparadise kaBawo." Ngizoba nawe kwindlu kabani na? Akasoze akushiye, akasoze akulibale. Asifundeni elinye ilizwi kumazwi sivuba ithini na. Ilizwi lesithathu kumazwi wesixhenxe. UYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emi khona, uthi kuye unina, "Mfazi, nanko unyana." Andule athi kumfundi lowo, Nanko unyoko. UYesu uyithetha lento from the bottom of his heart. Intliziyo yakhe inobuhlungu akumbona unina omkhere from day one. Abathi abamjonge ngokwenyama bathi wazalwa nguMaria. Iba nombono womntu ongumama enikela ngomntwana wakhe mpona edlakazwa, engenanto anokuyenza, kodwa eme kwelinye lobana lona ngunyana wam, ndizosondela ndibone isiphelo sakhe. Ithi iBhayibhile, this woman stand there emelele, inhliziyo ibuhlungu, ehamba nomfundi lowo wayethandwa nguYesu. He began to show them lena ibattle ayo yenyama, kungenwa kuyo ngomoya. Wamthuthuzela ngolokuthi nanku unyana, unyana angazange amthwale, kodwa lona zemthwele nguye lebethelelwa phambi kwakhe. There was nothing else unina angayenza, but inkosi uJesu yamfundisa uthando ngokuthi xa ethetha, "Ndinishiya nelokuba nithandane. Uma ungenathando ufana nenkcenkce enkcenkcezayo." He gave him the word lobana lo usecaleni kwakho ngunyana wakho, lo usecaleni kwakho ngumama wakho. Kubuhlungu kunjalo emfazini, kodwa walamkela ilizwi, ngoba sikholwa ngezwi, sivuma ngomlomo, sikholwe ngenhliziyo. Wamkela unina nokho kungamnandanga, kwathi ngoba ewabonile amazwi wakhe ngethuba behamba naye esebenza, waphutha ilizwi lendoda esenqamlezweni to practice, wathatha umfundi lowo wamenza wakhe. Ithi iBhayibhile akuba egqibile uthetha namazwi, wamthabatha unina wamsa kwikhaya lakhe. There and then wamenza wakhe. Xa sekuphela ithemba, songayazi noba ungathini nempilweni yakho, mhlawumbi abantwana bakho sebehlaselwe umoya weziyobisi, mhlawumbi umzali wakho sehlaselwe ngokuzibhubhisa ngotywala, there is a word esashiywa nalo apha, ethi inkosi uJesu, "I am the way, ndim inyaniso, ndim ubomi." Uthe make hamba embona lo mfazi ukuba inhliziyo yakhe ayonwabanga kukubona ukukrazuka konyana wakhe phambi kwakhe, kodwa unyana wakhe wamnika ithemba, wathi, "Nanku unyana unaye, take him as your son." Wabe sithi kunyana, "Take him as your mother," ngoba uthando olu luqala ngokuthanda losecaleni kwakho. Uthi mawumthanda inkosi uJesu izihlale nawe, ngoba uthi, "Kwabanothando ndikhona, ndiyafika ndidle nabo." Kwakubuhlungu kulo mama, kodwa wazixelela ukuba izwi litsho. Kubuhlungu, ilizwe lijongene nomvandedwa wokubhubha kwabantu ngesifo, kodwa izwi litsho, lithi, "I can do more kunokwenziwa ngabantu." Namhlanje if singabambelela izwini, konke kungenzeka egameni lika Yesu. I thank you. Hallelujah. Nyana, nanku unyoko. Siyaphuma ke siya kweli lesine. Eloi, Eloi, lama sabakatha. Thixo wam, Thixo wam, ungishiyelani na? Let us read, sive apha esilungwini. Matthew chapter 27 verse 42, verse 46. Matthew ufunde ngolu hlobo: About 3 in the afternoon, Jesus cried out in a loud voice, "Eli, Eli, lama sabachthani," which means, "My God, my God, why have you forsaken me?" Andifundele esiXhoseni. EsiXhoseni, Matthew 27 verse 46. Eli, Eli, lama sabachthani, oko kukuthi, Thixo wam, Thixo wam, undishiya ngani na? Thixo wam, Thixo wam, ungishiya ngani na? Bakhona amathuba abona bengathi wedwa, abantu abekho, ushiyeke wedwa esiqithini. Lithi iBhayibhile engiyifundayo, wakhala isikhalo sokugqibela engenamandla, watyhiliza okugqibela ngesikhalo esokugqibela, ekhala esentlungweni, "Eli, Eli, lama sabachthani," Thixo wam, Thixo wam, undishiyelala ntoni na? Ungandisusa emazulwini, uzongishiya esiphambanweni. Ube nami bengitsicela, waba nami bengibetha, waba nami undizala, ungangishiya ngoku? Hallelujah. Then the Bible ithi, incwadi yeNdumiso 23 verse 1, Thixo wami, ungandishiyi, yiba nami. Thixo wami, ungandishiyi. Lithi iBhayibhile abapostole babeloba, bazibona ngathi bashiyiwe, beloba day and night bengafumani into. Abanye bazibona ngekho wine emhlabeni, emtshatweni, bazibona ngathi bashiyiwe. The Shunammite woman yazibona ngathi ishiyiwe. NoMartha wazibona ngathi ushiyiwe. NoMary wazibona ngathi ushiyiwe. Nabapostoli bazibona engathi bashiyiwe. "Eli, Eli, lama sabachthani," Thixo wami, Thixo, sungishiya. Ubonami ekseni, waba nami emini. Apha ukhumbula iintolo zomhlaba. USathane umbonisa isonka neliwa, wambonisa ubuhle, wathi ayiso sonka sodwa enginophila kuso. Ube nami uSathane ngibonisa into ezininzi, ube nami ngingenanto, angekho ungishiye nalapha esiphambanweni. Thixo wami, Baba wami, ngisemazi ungishiyelani ngijongwe ngolhlobo kwesisimo esilolhlobo? Asibhekeni phambili, siye kelinye ilizwi kumazwi, sikwilizwi lesihlanu: Ndinxaniwe. I am thirsty, ndinxaniwe. Amen. From the book of Luke, chapter, oh, it's John 19, verse 28. Later, knowing that everything had now been finished, and so that scripture will be fulfilled, Jesus said, "I am thirsty." Ndicela ukudlula nje kancinci. Ithi a jar of wine vinegar was there. So they soaked a sponge in it, put the sponge on the stalk. of the hyssop plant and lifted it to Jesus' lips. Amen. I remember kukhona ilizwi apha inkosi uJesu ithethayo khona. Ithandaza kuNkulunkulu. Ithi Nkosi ayidlule le ndebe. Abe sesithi kodwa nothi ngentando yami kodwa ayibe yiyo intando yakho. Now kweli lizwi uthi ndinxaniwe. Bamnikeza ivinika. My question is how can uthi unxaniwe unikezwe ivinika? How can umuntu esifa lunxano komile anikezwe ivinika? Kodwa inkosi uJesu yayamkela ivinika, azange athi andiyifuni. Kodwa wayamkela. The time eyamkela it was not the first time. Wayamkela esemthandazweni. Wathi Nkosi ngokokuthanda kwakho le ndebe ndiyayamkela. Indebe yenhlungu. Le ndebe njengoba isela it was the cup of bitterness. Jesus. It was the cup of pain. It was the cup of cries. Elilinyembezi. Ithi iBhayibhile the moment wayethandaza kwaphuma umbilo oligazi. Esithi Nkosi ayidlule le ndebe. The moment kuphuma umbilo wegazi wayesamkela indebe yenhlungu. The cup of betrayal. Ebetraywa ngabamthandayo. Ebetraywa ngabenhliziyo. Ithi iBhayibhile kodwa wayamkela because wayeyamkelela mina nawe. Wayesenzela ukuthi noba we are betrayed emhlabeni athi nama was betrayed on the cross. So he took our betrayals. He took our pain. He took our miseries. He took our sorrows on the cross. What I am thirsty. When he say I am thirsty, bamnikeza ivinika bathi awasele. He allowed ivinika wasela. Hallelujah. Amen. When he said I am thirsty, ndinxaniwe. Wayenganxanelwa ngamanzi. Wayenxanelwe ogulayo. Wayenxanelwe oswelayo. Wayenxanelwe ofuna ukumbona uThixo. Lithi iBhayibhile wayesemazulwini inkosi wathi ndinxanelwe uzokwenza umsebenzi wakho. So wayenxanelwe i-completion of the cross. Angekhe anxanelwe amanzi esiwafumana ezitephini ematayikini. No. Wayenxanelwe ukuthi akugqitywe okusesiphamba. Ndinxaniwe. Let it be finished. Ndinxanelwe somandla okufuneke kwenzeke esiphambanweni. Ndinxanelwe somandla kudabuke ikhuselo. Ndinxanelwe Nkosi kube khona usindiso. Ndinxanelwe somandla ndivuke esiphamba ethuneni. Ndinxaniwe. Ndinxanelwe somandla elakhaya likhululeke. Ndinxanelwe somandla la tata afumane i-change. I'm so much thirsty. Wayenganxanelwanga amanzi afunwa ngumzimba wakhe. Wayenxanelwe isikolo inxano lakwamoya. Thirsty in the spirit. I am thirsty for souls. Thirsty for souls. Hungry for imiphefumulo. Asiye kwelinye ilizwi. Thank you. Ilizwi lesithandathu awalithethayo uYesu emnqamlezweni. John 19 verse 13. Xa ngoko uYesu wabeyamkele ivinika wathi kugqityiwe. Xa kugqityiwe it calls upon i-celebration ngoba umsebenzi ufeziwe. He began to celebrate ngoba ebekuzele emsebenzini ukugqibile. This is the work eyayiqalwe emazulwini. Bona abayibona on the cross, not knowing lo msebenzi waqala emazulwini. By the time kufunwa umuntu oza kuhla ayothatha ihlazo labo, umuntu oza kwehla ayokwenza uxolelaniso lezono ngomzimba wakhe, there was no one. Ithi iBhayibhile, there was no one who was courageous enough ukuthi mna ndizokwehla, but him alone wathi, "Mna ndikhona, Bawo, thuma mina." He took umsebenzi ebengengowakhe wawenza wakhe, wathatha amatyala ibingawethu wawasondeza kuye. As okubethwa kwakhe esize enqamlezweni kucompletwa umsebenzi abehlele ewuassignelwe, kungako ungazange kubekho bani ufunayo ukuthatha lo msebenzi, ngoba from the beginning kwakuxeliwe that uhambo lakho luzaba ngolhlobo. Yet they don't know ukuthi yonke le process was told before. Yena eyenza nje kuye ebehlele yazi. So now bamnika iviniga, not knowing that kugqityiwe. Ngokumnika kwabo iviniga, uzithathile izono, bonke uburharha behlabathi ubuthathele kuye, bonke ubunzima, iburden esinazo uzithathele kuye. By allowing iviniga abemnika yona, wayebabonisa that I have completed this job that the Lord has assigned me for. Now utsho ngomlomo wakhe that kugqityiwe, for yena ekwenzile konke ebehlele uzokwenza. Kugqityiwe empilweni yakho, kugqityiwe kwimpilo yefamily yakho, kugqityiwe kwimpilo yabantwana bakho, kugqityiwe kwifinances zakho, ngoba yena walithatha ihlazo lethu, walithatha ubunzima bethu, wazithwala izono zethu. Kugqityiwe ngoba yena yedwa, akekho omunye ngaphandle kwakhe owabethelelwayo esiphambanweni. Kugqityiwe ngoba yena waziveza wathi, "Mna ndikhona, thuma mina, Nkosi." Kugqityiwe ngoba yena wathi, "Ngomhla wesithathu ndizokufa ndiphinde ndivuke." Kugqityiwe ngoba wabaxelela kwangaphambili ngokufa kwakhe. Kugqityiwe ngoba bona kufikelela ixesha loba bazibona izinto bezithethe kubo. Kugqityiwe ngoba yena le ndlela yindlela ebefuna ukuhamba ngayo. Kugqityiwe ngoba ixesha lakhe belifikile. Kugqityiwe ngoba yena ukuze siphile bekufanele isele iviniga. Kugqityiwe ngoba impilo zethu wazithatha wahamba nazo, saphela enhluphekweni, saphela ebunzimeni, saphela esonweni ngenxa yakhe, ngoba ugqibile. Thank you. Oh, kugqityiwe. Jesus. Then our last and our last and our last and our last and our last verse on the cross, Luke chapter 23 verse 40 46. Verse 46, Jesus called out with a loud voice, "Father, into your hands I commit my spirit." When he said this, he breathed his last. EsiXhoseni. Ilizwi lokugqibela walithethayo uYesu ililizwi lesixhenxe, Luke 23 verse 46. Wadanduluka ngezwi elikhulu uYesu wathi, "Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam." Uthe akuba ethilo, waphuma umphefumulo. Bawo, ngiwunikela ezandleni zakho umphefumulo wami. Yonke into endiyiyo nguwe. Ayi, waphefumula okokugqibela. Sengizothandaza. Elithi iBhayibhile, after. Ewunikele ezandleni zakhe umphefumlo wakhe. Kuthiwa kwakrazuka ikhuselo etempileni, walanda izikhiya kwelabafile, kwavuka Nkosi impilo ezintsha. Lithi iBhayibhile kwaduduma emini. Bhayibhile liyifundayo, bathe bambona uba lona ngenene ayingonyana womntu, ngunyana kaThixo. Likhona lize lizaliseke izwi la umphefumulo wami ngiwunikela ezandleni zakho. Jesus. Phefumulo kokugqibela, wena unikela kubani umphefumulo wakho? After ushayiwe, wabethwa, kwenzeka zonke izinto, ngeyiphi i-full stop yakho apho uphelelwa khona? Makuplay movie kuthiwa the end, wena uphelelaphi? The last words, the last movement, the last thought: I submit myself, ngizinikela kuwe. Ozinikela kuThixo akasoza hlanzwe, ozinikela kuSomandla angeke ahlaziswe. Nanzi inkosi uJesu, the last move, ulila okugqibela, I submit myself. So usekhaya ngokuzikhumbula kwakho esiphambanweni, uzinikela kubani? Abanye bazinikela endywaleni, abanye bazinikela ekuzitshabalaliseni, abanye bazihenga, bayazibulala, bazidlisa amaphilisi, but lithi iBhayibhile wasubmita kuNkulunkulu wakhe, wathi ngizinikela ku my last opening, my last chance yokuthetha, I submit myself kuwe Nkulunkulu. Asithandazeni. Baba wethu osemazulwini, siphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla. Sixolele izono zethu, baxolele abo basonayo thina. Baba wethu, masingenise kuyendweni. Baba wethu ogcwele, usifihle enkohlakalweni. Baba wethu namandla, egameni lenkosi uJesu, usikhumbuze okwenzeka esiphambanweni, on the cross. Inyana womntu wabethelelwa, wasubmitha kuwe, wathi unxaniwe, wazinikela kuwe, wathi unyana kunyoko, unyoko kokwanyana. Baba wethu ogcwele, siyabonga, enxalelwe thina, kwagqityelwa thina esiphambanweni. Baba wethu ogcwele, wahlatyelwa thina, wambora esiphambanweni. Baba wethu ogcwele, sibonga isuffering. Awu Jehova, sibonga umusa osenzele wona egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Ngegazi lakho, ngemivumba yakho, sasinda, sahlanjwa. Baba wethu namandla, wena yisithuna, wavuka ngesuku lwesithathu, wa-appearisa on the road to Emmaus, usa-appearisa even right now, usa-appearisa in that family, usa-appearisa kula mama. In the name of Jesus Christ, begin to appear in that family, begin to appear in that business, begin to appear right now in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your blood. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Jesus. Thank you, Lord. Yes.